Estos son los Pintereses de Zona Pop. Llorona, Eclipse o Humanidad. Ay, qué difícil. Llorona, Eclipse o Humanidad. Humanidad. María o Natalia. Natalia. Mercedes Sosa o Chabela Vargas. Ay, qué duro. Qué duro este juego, ¿eh? Mercedes. Sombreros o trenzas. Trenzas. Y la última, si pudieras diseñar tu propio alebrije, ¿cómo sería? Sería, yo creo que sería como el Xoloescuincle. O un gato. Sería un felino. Ujú.